Kaisa phaikha hwnkhe, o borok no o jaga o tamo porinani bo saimankha. Subrasana o tin voter, Danukunor o dui voter, Dasudanor o dui voter, Sudhir noro dui voter, Ranjit noro dui voter, Babu noro dui voter, Shakti noro char voter, Sukiram noro tin voter, chini Jethorom noro tin voter, chini Boirok Rajesh noro dui voter, chini takhuk Subol, Mokomoni Thakur noro dui voter, chini Jethorom noro dui voter, chini Priya Biswakumar noro char voter, noro dui voter. IPFT ni yathakmung panda. Mo panda o joto phainai rok puila kha kaham. Nwng je channel phano wngthung, nono bo khub kha kaham ma janago. Tangwi himba chini bwskango chwng jela porishod ni nirbachon tongo, thik tongo. Chwng sudu jela porishod nirbachon no naharwi o yathakmung panda kimba je chini bodolo phainai onyanno nini CPM ni, BJP ni, je kono party ni phang tong, borokno chwng sudu jela porishod nirbachon ni bagwi tubumani ya. Bongno bwskangni chini Tipraland ni andolon no naharwi se borok bo phaio. Khe abo tini mo phainai rok wngkha 16 nokthai tai 37 voters tongo. Borok jotono CPIM ni. Je kok khe mo se chwng bwskangni jela porishod ni nirbachon no tabuk jora IPFT bo ekok protinidhi khainai ebong ekok protinidhi khainai chini Tipraland ni bagwi chwng andolon no kaham khe jordar khe tisanai. Mo wngkha tini oroni asol uddesyo. Tabuk kok wngkha chwng bibhinno bhabe je somosto chini songothon ni samung chalok tongo, chwng chini songothon ni samung tangwi tongo, abo chwng sudu Tipraland no naharwi, alada rajyo no naharwi, mo ADC amchaino alada rajyo khlai maya hwnkhe chwng sompurno bhabe komorwi thanai. Ebong komor kha hwnkhe chini je bongso poromporai tong tongmani, jug jug romwi Tripura rajyo o chwng raj rajtw khai tongmani, abo sompurno bhabe itihas theke musi thanai. Ebong emon ki sara prithibini je itihas o Tripura rajyoni mung tong tongo, abo sompurno bhabe musi thanai. Aboni bagwino chwng sudu jela porishod nirbachon o lokho khlai yawi nai, chini lokho wngkha ADC amchai twi nai alada rajyo tasa Tipraland ni mungwi alada rajyo khainani. Aboni chini uddesyo ebong IPFT ebong bini tei allied organization kimba brothers organization tongmani. Aboni bini asol mul lokho uddesyo. Omo chwng jotodin porjonto chini Tipraland ni je aswas tongmani ebong Tipraland no manna tongmani obo maya sakno chini mo andolon choli tongnai.